Jotono lamsogo. Sarwi jorago chwng tini phai sok phaikha. Kwbangma tabok Tipra hastego je kok kasalaigwi eba Tiprasarok wana laijagwi tongmani. Tipra hasteni je kungthai bara eba oro hani bwsarok, agini simi je tongwi phainai hani bwsarok, borokni kwpalni birman no twigwi je public rok tabok CAA hin je India government implement khaimani joto hastego. Omo hai kheno Tipra hastego bo tabok implement ni bangwi joto district level o committee khajak. Hinkhe o committee khama rokno twigwino tak Tiprasarok ni jotoni khao kirima hajak. Hinkhe Tiprasani je thinang bahai bo wngno. Tiprasani thinang ba komorna de tongsi. Omo hai khe tabok jotono wana laijak. Tipra hasteni bukung bararok hai se tong kesep wngwi tongo tabukni jorago. Tei bisi kwbangma phaigwi, ha phaigwi Tipra hastego citizenship manai phatarni hainairok. 2014 31 December jora twi jotono citizenship rojaknai jara kwtal phainairok. Hinkhe Tiprasani thinang bahai wngsino, omo haino tabok swngmung. Hinkhe o kokrokno twigwi chwng tini sir, yang sir ani yagrao achukjak, senior leader, Congress bodolni State Committee ni General Secretary tei Tipra Adibasi Congress ni bahaino chairman. Borom gwnang sir Sobdo Kumar Jamatia. Hinkhe sir, je tabok chini oro je problem wngwi tongmani, citizenship no twigwi je public rok wana laijagwi tongmani, bono twigwi sir nwng le bahai sanai? Belai khe hambai. Tini bishesh khe nangkukmani CAA no twigwi ani nogo rwkthari phaikha. Boni bagwi belai khe hambai tei jara o channel no nai tongnai jotto takhuk tei bukhuk songno ani khapangni hamjakmung yapharwi CAA ni kok kisa sawano. CAA abo Citizenship Amendment Act, age bo CAB tongmani bill rupe. Hinkhe parliament o a CAA no bill pass khaigwi, tabuk all over India o borok implement khaikha. Bishesh khe 2019 ni 31 tarik December ni jora jara o hao tongnai Pakistan, Afghanistan, Bangladesh, bishesh khe o jaga minority jara tongnai borokno Bharatni nagorik ronai. Oro kaisa kok ma sao, India ni kok no lang saya. Oro Tipra rajyo o, jehetu ang Tiprasa, Tipra rajyo o o bill pass khaiwi amendment wngmani pore oro already implement khaini bini bagwi borok already state committee, district committee go joto khai paikha. Ebong tao borok application bo borok nai tong, nai tong. Belai kirima singsa, wanama singsa abo. Tamni bagwi hinkhe 1901 salo oro indigenous people, son of the soil, borok majority tongmani. Majority tongmani twrwk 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 khe phatar hani, bishesh khe Bangladesh ni borok rok phaigwi, illegal migrant phaigwi oro tabuk minority wng thangkha. Oroni son of the soil, indigenous people, Tiprasa rok. Citizenship Amendment Bill a CAA wngya simi se chwng majority tongmani tini minority wng thangkha 31% o. 1971 salo Indira Mujib Pact aro hajar hajar lokho lokho borok phaikha hai se. Sudu abo simi ya, tini jora bo illegal migrant phai tongo. Chwng nugo potro potrika, bibinno media, social media o nugo, a railway station o aro border o ahai khe manjakha, ahai khe nukjakha. Omo belai khe chini bagwi jora chaya. Chwng emne se minority wng thangkha. Tabuk tei waisa CAA o apply khaiya phasi, CAA wngya phasi, chwng minority wngjak ebong oro tongnairok bwskango nukha Panisagar ni ekta jagao forest reserve o thangwi hagwi borok nok tangmani chwng nukha. Borok continuous nok tangwi tongo, phai tongo, continuous borok. Agartala sohoro lama lama chakliya, agi jekhane chwng lamao nukya borok. To borok phaino tongo. Ei phaimani phole Tripura rajyoni demographic change wngwi thanai. Change wngmani loge loge chini Tiprasarok teibo komornai. Oro kwbangma borok ni khugo khwnao Sixth Schedule ADC area ni bisingo abo lagu wnglak. Oro lagu de wngnai wngya abo borok kok ya, kintu Tripura rajyo o jokhon phatarni hani borok rok jokhon Indian ni citizenship manwi phainai, a borok rok boro thanai. A borok rokno kuno din ang Rajasthan o thangma nukliya, chwng nukliya, ba Maharashtra o thangma nukliya, Madhya Pradesh o thangma nukliya, ekmatro Assam, Tripura, kisu borok West Bengal aro nugo. Khe chwng tabuk oro Sixth Schedule o bisingo hamaya, abo kintu guarantee kwrwi hai se. Bo hai tongo, agi bo hai tongo, tak bo hai tongo. Twrwk twrwk jokhon jaga komi thangnai, borok songkha bari thanai, twrwk twrwk borok jokhon hanai nwng mungsa khaimaya hai se. Karon swba ni bukhugo ba swbani kwpalo swijak tong, aphuruni 19 ni December 31st o bo Citizenship Amendment Act o bo nagoriktwta mankha hwnwi kuno borokni swijak tongglak. Tate tamnai automatically Tiprasarokni nokthai, hukthai, jaga, jomi, bolong, halong jotto jaga pungwi thangnai. Boni phole twmangnai, oroni chini ratio komwi thanai. O amendment bill abo sudu Tiprasarok kominai a kok simiya. Oroni o Tiprasarokni je ratio ba tabuk je reservation tongmani, bobo kwmai thangnai hai se. 31% tongmani, tabukno jodi jonogonona wngkha khe, census wngkha khe, tabuk chwng, tabukni present situation o, present time o, present date o, tabukno chwng 31% kwrwi kha. Chwng jodi kwbwi khe census wngkha hwnkhe chwng maximum tongkha hwnkhe 20% o tongo. A Citizenship Amendment Bill phaikha hwnkhe tini chini ratio teibo komwi thanai. Ratio komani phole oroni je reservation, a reservation twlwk twlwk kwmanai. Kwmamani phole tini oroni tei kaisa demand kasanai, wanjwi dophani borok rok hwnai na, oro kuno Sixth Schedule tongwi manglak. Sixth Schedule no chwng mani phro, chwng jebabe andolon khai, jebabe oroni o bibinno organization, political organization aboni oppose khaikha. A oppose aste aste twrwk twrwk kintu a oppose kintu phai phainai, oro ekta demand kainai, Sixth Schedule no swbai rw sidi hwnai ekta political party, bibinno political party rok kintu abono demand khainai. Ani uansukmani. Thinango. Thinango. Tini wngya phano, khwna wngya phano, thinango kintu in future a kirimani jinis chini thani bwkhao tongo. Joto Tiprasani rong tongo. 1984 ni 23rd August o Sixth Schedule Bill pass khaijago Parliament o. Aphro jara a bill utthapan wngphro ba bill pass wngphro, abro aphro mane sak baithang a Parliament bisingo tongnai tinibo kwthang kwnwi tongkho. Harinath Debbarma tai DC Rangkhol. A kwnwi tinibo kwthang tongkho, aphuru Jubo Somiti tongmani. 23rd August o Indira Gandhi bill pass khaigwi Parliament o Sixth Schedule no oroni o rwjakha. Boni pore 31st October o Indira Gandhi butharjak kha. Ang tangwi kokma saka, belai kirima swngsa. 23rd August o bill pass khaijak kha, 31st October o Indira Gandhi butharjak kha. Indira Gandhi butharjak sinai bo si tongo hai se. Jodi 23rd August ni swkang Indira Gandhi 28, 21st, 22nd o phano butharjakma khamung. Bo jodi butharjak kha hwnkhe tini Sixth Schedule oro TTAADC de tong khamung. Abo belai kirima swngsa. Tini aphro jokhon Sosto Toposilni demand kasai phaikha, oro kwbangma Tipra hani kwbangma political party borok kintu oppose khaikha se. O jorao. A jorao. Kwbwi kokma sanai, Ashok Bhattacharya aphro Tripura Pradesh Congress Committee ni president. Ebong kuno political party a demand no goseya Tripura hani. Specially, Amra Bangali ekta aphro songothon birat kwrak, sara Tripura jo Amra Bangali. Boni loge loge CPM porjonto bono oppose khaikha hai se. Tini CPM rok borok hai dirgo songramer phol hwnwi sao, bo tatal hai se. Ekmatro aphruni jara regional party, political party je Jubo Somiti borokni karone, borok thangwi convince khaimani karone tini Tipra hao o Sixth Schedule implement wngo tini. O kokma sanai hai khaigwi Sixth Schedule area no alada bhabe demarcation khaiya khone khai rojak kha. Tabok Sixth Schedule o CAA implement wngya, abo phataro tongrijak kha. A kokno khwnagwi ang onek somoi mwnwi ani musugo. Tamani hinkhe borok bangkha hinkhe nwng kebono aphro mana khlai. Oro Tipra hani rajani reserve hwnwi jeta khai klang thangmani Darikapur. Omo hai kwbangma Koilasohor, kwbangma jagao reserve khaijak tongmani. Buku kwrwi kha bwle, tini jotto jaga o reserve khaijak jagao, jotto jagao no tini wanjwirok habwi ani borok kongthai bara masa se kwrwi kha tini oro. Kajei CAA implement wngkha hwnkhe, o CAA to wngwi se tongkha, borok tabuk aste aste jokhon citizenship manwi thangnai, chini borokni bisingo hanai. Obo belai kirima swngsa, boni bagwi CAA ni birudde tini chwng jotono khorang tisani bata, CAA ni birudde yak pribasa khlaigwi chwng jotono nokhani bata. Tani hinkhe Tripura ni future hai si kwrwi kha wng tongkha, chini next generation phainairok, nuton projonmo phainairok borok thangnai, kwmajaknai, boni bagwi o CAA ni birudde chwng joto kongthai bara ek jaga phaiwi chwng aboni birudde andolon khaiyani bata, aboni birudde chwng khorang tisani bata, aboni birudde chwng yapri baksa khlai bachani bata hwnwi ani uansukmani. Hwnkhe tabuk sir jara Sixth Schedule area go mungsa effect wngya hin je sanairok. Hwnkhe tak to already se Sixth Schedule area go tongwi se tongo borok. Nini Twidu hai rogo, Ompi hai rogo, kwbangma jaga omo hai khe tongo. Hwnkhe borok bo to apply khainai le na sir? Obossoi. Hwnkhe bo borokno wngwi mane effect wngya hwnmarok. Bo khe bahai sir? Bono no ang saka bwle. Sixth Schedule area ni bisingo already hapjak se. CAA ni oroni exemption rwmani ekta no je Sixth Schedule area o tongwi bo CAA ni facility ba apply khaimaya oroni address rogwi. Kintu ang oroni address rwya ta. Ang Agartala ni address rwnai, Bishalgarh ni address rwnai, ang tini Mohanpur ni address rwnai, ang tini Jirania address rwnai, soba sinai ba. Ar CAA o bo Ompi ni phaiwi apply khai paikha hwnwi boni kwpalo kintu Ompi ni swijak kwrwi. Bo Sixth Schedule area ni bising phaiwi bo CAA o facility mani bagwi apply khai paikha hwnwi abono thik babe twma hwnai verify khainai, soba khainai ba. Borokni borok, borokni borok. Ani borok to kebo kwrwi bwle. Ani borokno hoito chairman swnakha, kintu bo to implement khaitani ba certificate verification khaitani bo to kwrwi bwle. Kajei Ompi hai Twidu hai nwng je kok ni saka, area ni kok saka. Aroni address no rogwi ang apply khaiya, ang Jirania, Mohanpur, Khoyerpur, ei sob jaga ni wngwi jodi ang apply khaikhe, o jara verification khainai bono kintu borok deny khaima glak. Ultimately borok mai thangsinai. Hingke Ompi o tini je area o Sixth Schedule o tini market, jotto market borok ni yago. O aste aste borok kintu abono teibo flourish khainai, teibo phuarnai. Hingke tini borokni bo to bwsa bwtwi area o kok ya bwle. Jara ADC area o tongnai borokni bo area tong hai se. Hingke nok kaisa o bwhwi bwsai tongmani pore tei kaisa nok ma tango, tei kaisa nok ma tango. Tangte tangte borok to chini borok rok to khub sorol, tak bai no sorol suja tongmani. Ei karone jaga sompoti rowani bad dongwi thanai ebong ronai. Kajei CAA chini indigenous chini Tiprasa dophani bagwi bwswk kirima chwngsa in future. Abo tabuk chwng siglak hai se. Tei 10 bochorni pore a kokno muito khainai chini borok rok, ao, kwbwino CAA chini bagwi haya. Oro ang kebono sejai saglak. CAB jokhon tongo, aphro NESO ni kaisa movement tongmani. NESO ni movement aphro oro TSF o jehetu NESO tongo, borok North Eastern Students Organization. Aphro TSF rok Madhobari o kasokha. Madhobari o up movement khaina thangwi aroni o khoroksa butharjakha. Tei char panch jon borokno mane serious injured wngkha. Aphro Biplab Deb mukhyamantri. BJP phaidrop, 18 phaio BJP, 19 o ei gotona wngkha. Tini o kokma sanai, CAA ni birudde, CAB ni birudde andolon khaini thangwi, aro masa butharjagwi, tai injured person rokno hospital twlangmani tini lama kasojakha, swba bai, wanjwi dophani borok rok bai. Abo video viral wngkha. Video viral wngwi 2019 ni 8 tarik January ebong tini 2024 tini June phai tongkha. Tini porjonto masa phano arrest wngya bwle. Masa jara video viral wngjak, borokno siniya tongya, sinijak borokno video viral wngjakno borok bo arrest khaijakya. Ei karone aphro je bororok abono twi birat khe andolon khainai, erpore poroborti somoyo Tipra Motha wngkha. Tipra Mothani jara tabuk tongnai, borok kisudin age BJP ni alai sorkaro borok thangwi join khaikha, khoroknwi montri wngkha. Khoroknwi montri wngmani pore boni swkang oroni o parliament election o bo BJP ni wngwi anaros kwrwi kha, khung bubar, poddo bubar wngwi bachalaikha. Tini ani kok, jara eibabe emotional borokno thansani mari, thansani kok sagwi Tiprasarokno jebabe duka rwkha, obo belai unfortunate. Tiprasarok thansa wngwi Sixth Schedule tobokha. Tipra Motha thansa wngwi twma tobomakha? O Tripura o kwbangma borok, kwbangma organization, A to Z regional party phaikha, saba twma tobokha? Ani proshno tini. Boni bagwi ang kebono sejana thangya. Tini bolongo wanjwi rok nok huk tangwi tongo. Forest department no chini Khasi Mongol, Gamaibari naile. Gamaibari o naidi. Gamaibari o total forest area, total forest area. A forest area o borok para khai tong khaise. Para khaijak. Tini teibo kwbangma borok nok tangwi teibo nok no tanglai. Nok tangmani loge loge borok no hwnkhe twma khai lama khairo. Twlwk twlwk kolobwi tongo. Kolobwi tongo. Are nok kwtal tangjak se. Nok kwtal tangmani tangma se, tangmani loge se government borok no twma khairo, lama khairo. Joto facility khairo. Ani borok rok hwnkhe tini booth boycott ma khai. Ani borok rok hwnkhe tini twma hwnwi bono twi kwrwi, lekha pora khaijaknai jaga kwrwi, lama kwrwi, tini hospital kwrwi. Kuno botirokno saka hwnkhe borok rok kwbangma chajakya wngo hai se. Kintu obo fact. Tiprasa rok komorwi tongo. Tiprasa rokni thinango twma wngnai siya. Boni bagwi ani koimung. Tiprasa rok khasiyani bata. Ang jehetu Congress party khaio, ang Congress wngwi ma sanai. Congress party twma roya tongkha. Tiprasa rok ha sanlai. Tini Forest Right Act rwnai seba Congress party. Tini MGNREGA rwnai seba Congress Party. Tini Indira Awas Yojana hwnwi nok rwnai seba Congress Party. Tini Jal Jeevan Mission hwnwi borok je phaimani, abo seba ro, aboni prokolponi bumung sabani age BJP phaimani pore a bibhinno prokolpono bumung pherogwi borok kintu bono tabok politics khai tongo. Kintu jotto Congress Party ni amolo, UPA ni amolo je project tongo, a project mani jotto. Kajei kwbangma borok chajak wngnai, haya comment khainai, ani kok, Congress Party sara secularism gwnang, ebong Congress Party ni bisingtwino oroni o tinta reserve seat bai haino barekha Bijoy, Rajiv ni chukti ni bisingtwi. Borok jodi tini rwya hwnkhe tamo wngkha bo. Boni bagwi ang khe uansugo je jekhane secularism tongo, gonotontro rokha khaini bagwi, songbidan rokha khaini bagwi kwrwikha songbidan, gonotontro kwrwikha, o jaga thangwi tini Congress ni bisingtwino chini Tiprasarokno mwthangwi de mano, obo ani uansukmung, obo ani naharmung. Hwnkhe sir, je tabok CAB pass wngphuru rogo je andolon khailagwi, protest khailagwi kwbangma guli to chalaikha. Hwnkhe o jarago case rokbo khailaimani nukha. NGO ni twigwi ba chini Tiprasa ni wngwi koyekta bodol thangwi. Hwnkhe tabok je implement khaimani jora hwnkhe kebo tabok mungsa phano kok saya siring siring. Hwnkhe sir nirokni Congress bodol ni bisingtwi le bahairok yapri najak de tong, omono je implement no kasogani bangwi je nirokni yapri najak de tong sir? Abo belai kaham kok. Chwng CAA implement khaiyani bagwi je matro state government committee khaikha. Committee khaimani loge logeno chwng Pradesh Congress ni pokhe ba Adibasi Congress ni wngwi chwng prothom Chief Secretary no chwng deputation rwkha. Chwng aphuru pachjon delegate thangwi chwng deputation rwkha, a CAA implement ta khaidi hwnwi. Ebong Chief Secretary aphuru chwngno ekta kok saka, jehetu obo law department ni bepar, ang obo law section o ang obono refer khai rwnai. Chwng Chief Secretary ni o kok bo saka, jodi CAA no twiwi application receive khaigwi oro jodi citizenship certificate rwani chengkha hwnkhe sara Tripura rajyo bepi chwng kotor andolon khainai, kotor choba khainai, ebong o chobao chwng somosto Tiprasarokno phaibai jadi, oro nwng kwchak, nwng kuphur, nwng kosom, nwng kuphur hwnyagwi jotono phaibai jadi hwnwi chwng jotono kobogwi chwng a andolon choba kotor khailainai hwnwi chwng already siddhanto najak. Hwnkhe sir, tabok to chatri khe to jotoni joto naising laijak result no twigwi. Hwnkhe sir, kwbangma social media rogo nugo je exit poll rogo, mane India jut ni digi hwnkhe ekdom level hanya khe phunukjagwi tongo. Bono twigwi le bahai sanai sir? Tabuk je exit poll phunukjakmani, abo jotto godi media, jotto godi media, godi media mane emon babe seat ni songkha sai tongkha, abo belai uanama swngsa. Kajei godi media jebabe phunugwi tongo, aboni jotto ulta wngnai hai se, jotto ulta wngnai. Ang guarantee rwi samano, India jut Bharatborsho o rule khainai, obo Bharatborshoni somosto chini Tiprasa phang thung, Tiprasa ya phang thung, borokni naharmung, borokni uansuk tangwi. Goto 10 bochoro je Narendra Modi kok samani, 2 koti chakri rwnai, 15 lokho taka khe rwnai, abo hai kwbangma manwi jotto bo tatal sai thangkha hai se. Dalar sara boni bukhuk mungsa kwrwi hai se. Kajei Congress Party India jotni pass ni jeta khaijakmani, bwrwi rokno 1 lokho khe rang rwjaknai, tarpore sikla chalai rokno 30 lokho chakri rwjaknai, jara lekha pora khai tongnai borok teibo porani bagwi jodi entrepreneurship khaikha hwnkhe borokno 1 lokho taka khe rwjaknai, ebong kwbangma oro krisokni bagwi, sadharon borokni bagwi, jubokni bagwi, bwrwini bagwi, jotto borokni bagwi o India jotni manifesto o rwjak kok. Jodi kuno karone Modi phaikha hwnkhe oroni India ni borok rok borok sak sakni yakungo ruwa bai tansomani kwlaio. Borok sitwtwino borok India jotno vote rwyagwi Modi no vote rwkha hwnwi ang uansuknai. Kajei oro kuno sondeho kwrwi, exit poll o jesphano phunuk tongthwng, India jot 4 tarikh o phai tongo. Chwng tamo hwnwi bono abir twiwi, mala twiwi mwsalainai. India tei waisa secularism no twi phaikha, tei waisa India o gonotontro rokha khaini bangwi phaikha, ebong songbidhan no tei waisa rokha khaini bangwi phaikha. Oro tei kaisa ma sanai, Muslim, Christian borokni proti je ottachar wngmani ebong Adibasini proti je ottachar wngmani, aboni biruddhe borok rok jottono suchar wngkha, aboni biruddhe borok rok jottono thansa khlaiwi India jotno vote rwkha. Hwnkhe sir, tabok je 4 tarik to phaiwi tongkha, hwnkhe 4 tarik o India jot jodi sorkaro phaikha hwnkhe Pradhan Mantri Bharatni swbang thothok sir? Obo to party ni bepar. Oro chini, chwng to Pradesh Congress o si chikon tete kaisa state o tongjago. Chini swbangnai wngya abo joto AICC thik khaio. AICC ebong jara India juto tongnai jotto borok bai kok salaino swbano Pradhan Mantri rwnai abo India jut o kok salaimani poreno abo thik nai. Sir, nini mote gole swbang to thongja? Na, ani mote o sani to ang kwbangma kok tongo sani thangkha hwnkhe. Karon Sonia Gandhi Pradhan Mantri wngliya. Bo Pradhan Mantri yakagwi bo Manmohan Singh no rwkha. Tabuk bahaino onek borok ba ang sak sak bo uansugo, Rahul Gandhi Kanyakumari theke arombo khai Kashmir porjonto Bharat Jodo Yatra khaikha. Tarpore Manipur theke Maharashtra porjonto bo Bharat Jodo Nyay Yatra khaikha. Boni o Bharat Jodo Nyay ebong Bharat Jodo Yatra ni impact wngkha sara Bharat borshoni jotto kungthai bara borok, adibasi borok, krishok borok, jubok borok, jottono ekta alada borokni uansukmani phaikha. Na, o borokni bisingtwino mane Bharat borshoni borok rok phiyokjak sinai. Obo kaisa jotoni uansukma tongo. Ang bo hai hinwi wala uansugo, bo wngani chance tongo. Tobe bo wngani chance tong phano ang sama bai wngya, borok buma hai thede yakai rwno bo kaisa uansukmung ta. Hingke belai belai khe hambai sir no nangkukmani jora rwmani. Chwng kwbangma sir ni je khuktwi khwnalaikha, CAA no twiwi, je tabok Tipra hastego bahai cholai tong tei bwskango result bahai wngwi man bo hai rokno twiwi salaikha. Hingkhe nirok chini channel no je naiwi tongnai takhuk tei bukhuk song, nirok je chwng sir bai salaimani, je sir samani, bono twiwi nirokni bwkhago bahai wngjakha, nirok joto comment khaidi, tei chajak khe ba like khaidi, nirok share khaidi, chini channel no subscribe khaidi. Jotono hambai. Hambai.